Permasalahannya adalah cinta. Aku sudah memahami banyak hal yang berhubungan dengan perasaan, cinta, hubungan. Akan tetapi mengapa, lagi dan lagi, aku selalu luluh dibuat satu orang yang tidak cuma sekali bikin kecewa. Orang bilang, ini namanya terlalu cinta. Aku merasa tidak. Cintakah bila terlalu? Orang bilang, aku keras kepala. Sebab ku buat segala perih terasa sah asalkan tidak kehilangannya. Aku tidak menyangkal itu. Cinta hanya tidak boleh setengah, bukan berarti itu terlalu. Bila aku mencintai seseorang, maka aku akan memberikan diriku seluruh. Mau bilang bodoh? Biar. Orang yang ingin bahagia selalu butuh kebodohan yang cukup. Dan hanya darinya, aku menginginkan kebahagiaan di dalam mencintai. Mereka cuma bisa protes, karena mereka tidak paham apa yang aku rasakan. Aku ingin dipahami sebagaimana aku tahu semua hal, tetapi yang begitu ku yakini itu satu, kamu memang cintaku. Sekali ku rasakan cinta yang kepadamu, langsung aku tak bisa kemana-mana lagi. Sekarang, bisakah kamu memahami itu? Kalau kamu belum bisa, tidak apa. Cinta kan perlu waktu. Mungkin kecewa yang kau perkenalkan kepada aku berulang kali itu bukti memahami orang sekeras aku adalah sulit. Tidak apa, untukmu aku punya waktu sepanjang sisa hidupku.